A whiwhiwa e tolu taha I o tua I o tau paengani. Ta buat ki he whanau ngā he makapuna o ho wiki. Tap ki ha tau I whanua. Tap foki he hadai ki ereta ka ma hawhaurunga tong. Kore ke u ngau e tok pe mua e tala whatap ka kato e lotu bea mo e whanua. O tautou taku atu bea me he polo kalama hako wholofola. Ai siasi ang fitu te watu ke are angaua e kosi sukalasi. Kada mo ko e whainga maari o e fiaf koe no e aho ko eni. Ke e whaka watu a tari lei mo tari loto maa whana. Ngā i lau maari e kotoa be, o ku tautou kau mai ki hono whano ngoa, o e tau poro kalama ako wholofola ka ko e reso ni whakasāpate a si I he wike kotoa be. Whaafonga I atua e re tā alalate lauhingoa makawhana, a tari lei ke te ki motoro. O pau kia halau maari e ke kufua taimieni ke whanongo aia e poro kalama ako wholofolani. Gai o ngoi whiawhia mo oni ke tali lelei koe. E whainga maari e kutau kau whataha. E whanongo ai wholofola ai otua. O lotu peia I he houa ko eni. E ngawe aki e he lau maari e maanuni ki maua. Ono whakaho ata atu e tā ke kina. O e wholofola ka koe re soni hono ono. Ke tau wahe ke tau inasi ai. I he wike whanonga o e wikeni. Kage he limua ke tau kamata, atu e whakafu whamore pe, ke tau kamata ki halotu, ke tau lotu. Yo dua maf koe mauta mai alo ofa e a Fiona. Ta tau be moe hae mau fia e houa whakakolo ako eni. Koe tumutumu e mau fia koe mau ilo, o ku wherea be e kakai, e malama ke ngāwe aki, ke tala mahe a bea me iai e wholofola maa mo maani oni ai a Fiona. Ka kua ui ki maua he ho wani, pea kulau kau matapuaki. Ka wikai ke ia ha poto kai ke a haivi, kai momo ia I ha ilo ke ko hatau kei. Ko ia e ku maholo ki lalo ke kamatai e ako wholofula. Aki hano whakaafe I lau maari o e a Fiona. Ke hinoi I homa atamai, ke alasi homa re o, mo whakafotunga e marea, ke ne lawe I hanga I lau maari e. Te nau whanongoa ai wholofola mo uia e a Fiona. Koe uhi koe pirike mi whanonga o ku mau whaipea me kai me ke tani. Tāpu ki na whakataha ki maua ka mo ki nau tolu e whanongo. E hoko aunga ke te ki mau tolu e wahe. Ia kalaisi koe alo, kako mau whamo ui. Amen. Koe resoni o noi. Ko maari e apito he koe resoni ni ma na e talanoa e whakakaukau ki he ongo lelei o e whakamau. Ko ne hau piko reso ni ono talamai le vaia. Ua hoko sia e feitu la a o ene whakamau. Hange ko o kuhanga he whakakau talamai. Ka pau ku ke kei mana vahe. Ka pau ke kei tairiri ke he whakamau. Totonu ke liri uia. Me he reso ni o wike kua osi. He koe whakamau ene kui heni. Ua hoko sia e feitu la a o e whakamau. Te utoki lawa te vesi te fito e whakakaukau. Kou sa ia he ki tala noa o ku kamata ake re soni. Pehe he ki tala noa, koe tala noa na ere koti he National Geographic. Ono whakamata la I whelawe I pia moe vela lahi he pāka I Amerika kui koe Yellowstone National Park. I he tau kosi. Pea koe kaka hake koe ai kau whakatotolo koe ni koe ki he pāka. Whie mau ke nau ilo pe koe hae lahi o vela. Ne nau wao ke haki mo unga. Ie tahe kau kakana nau nani whakatonga eke ki whakotu unga a FUF. Pea koe hui ku ke fusa ia mata lelei he whakotu ka FUF ia. Nani hanga ai e mea heu I aki. Koe ne heu I koe ai whatunga FUF koe ia. Ne whakatoka ngai, o kia ki uhiki e tolu. Pea mahino ki ai kei mo ui. Mahino ki ai, koe moa hu whanga whatapu koe whae, nane o whaki I he te whito I akau, ai ki uhiki koe ni. Ka kua vela I a osi. Kai kei mo ui pe, ai ki uhiki e tolo koe. Mane une hulu me whakakaukau koe ni. Koe ongo kua hoko sia e wheitu la a, koe whakamau. Koe malu, moe hao, me he vela o e whakaauha. Koe kapakau beo sisu kaisi.
Pe koe pore uwaki pe ia o ka mata anga o le soni. O mai tau vesi lau loto, e tohi alo maa mai taha tolu vesi taha mo i tahawa. Pea a siri pe i ho mou ilo ai kuonga, kua hokosia au pito e feitu la a ke a mi he mohe. He kua ofi lahi, eni ho tau whakamo ui. I he tau tomu atui, kua tei osi ai pō, o kuofi ai aho. Ko ia ke tauri aki ai ngahi ngāue o po uri, pea tau ai mahafu o mama. Whakakolo au pito e le tā ke te au e whakakaukau o kamata ake e le soni. He kune nono o mai o ku kaunga lahi au pito ai tui. Ki he merie moe ola koe e tau kau ki he whakamau. Kai au te whakaloloa e le tā koe aho ulu aki u peheni. Koe whakamaa e whare vehi taki. Tala noa mai mua e le tā whakamure more. Ki he tempare o ku whakamatala ki ai palofita ko tā niela. Ki whai maha ki tala noa ki malo. Malo bito whakau. E whai ha whakatala noa ki he kaweinga ma koe whehu i kuke hanga o mai. Kume mua ki ulau atu ai tohe a Daniela wahe walu pa moe vesi hongo fulu maa whaa pa tuki whai ha tala noa ki he whakaukau koni. Ai au bihonu whare a. Penane pehe mai kia te ia. O au ki hono uafe maa tolungi au o e aho. Ai e toki whakamaa ai potu maa ne oni. Sai, ka pau ko ha siu koe. Pe ko ha siu au. Kone o mai kone whakakaukau koni ki he whakamaa ai potu maa ne oni. Po ke whakamaa ai whare whekitaki. Os mahina o pito ka tau ai whakaukau koni. Koe hanga mo mea ai koe tu koe whare whekitaki koe nai mamani. Nai wahe ki he kongalalahi tolu. Ai koe tawha koe i tua koe auta kot. Nai ai ori ta whilau lau. O mi koe la mi o whehano tamatei, pe koe rocky transfer, ave anga halao, ko hai koe na hau mo ne la mi, pe koe hai ne mea whilau lau, o hirifaki ki he mon manu ko ia. Pe whakatafe rewa e toto, o alue pe mo taula e ki he potu tapu. Pa une hang rewa ai toto ko ni o a fuhi, i he pui ko ia e potu tapu. Ai koe pui ko ni ne hanga wahei, ai potu tapu mi he potu top tapu. Pe atu o taha rewa he tau, o ku whaia e mea koe ni koe aho o e whakalerei, po koe Day of Atonement. Ka pate mou toki hanga lau ai pia mi he toha reviti ko. O ku o mai e pulu mui, ai e mai e koe, ke whaia e whei lau koe ki he taula e ki pa mono whamiri, pe ku omi mo sipi tangata ki he whei lau, pe ku o mai pa mo uhiki kosi e ua. Ai koe uhiki kosi ko ni koe taha ai, e o mai e koe ni ke whaia koe ai ki hono a fuhi koe ke whakamaa ke whare whihitaki. Te ki ulawa tu pe konga ki mua tuha le vitiko vai taha no vesi o no. E o ilo ko te ta toki teke toki lave kia a mui yangi. O pehe, pe tene whai ha whakalerei koe uhi koe potu maani o ni. Koe mea i he tae maa e whanaua isleri. Pea koe mea i he nau ngahi talanga taa mo e nau ngahi yanga hala. Sai, pakono osi ko ni kohono hanga he taula e ki o whakamaa e whare whihitaki. Pea ku omi rewa ki kosi, uhi ki kosi kone tahana ku lawe ki ahi, whai foke talo po ko whea naua, ko svetuku ko whea naua, e whai ki kone koe ai whamaa koe whare whitaki. Pa kono omai kone ki kosi whetuku, pea ku hiri whaki rewa ki ai anga hala, pea moe talanga taa, moe hafu e whanau isleri, ai kone a tānaki he whare whitaki. O awere wai hiri whaki ki kosi kone, pea awere wai o whakahe i he toafa. Sai koe whehu i koe ni, ko hao no uhinga mea koe ni, ai aho koe ne whakarerei. Ko taki mai ni ke au, i he vesi koe na ulawa atu pa mo wheheu koe o mai. Koe aho e whakarerei, o kuhange eha aho o e whakamau. He koe ki mua koe ke whai e aho koe whakarerei, aho e hongo fulu ki mua, o kuifi e ngahi mea rea ia. Pea ku whakataha mai rewa e whanaua isleri, whe mau ke nau mai, o whakatomala. Ke nau ngahi anga hala koe na e whai, ki mua ke au ke aho koe ia, o e whakalerei po ke aho e whakamau. Koe aho koe ne wafe tolungi au tala noa ki aia tohe koe na tani e lau mo, vesi koe na kuhanga lau atu. O kamata eni i he taimi lorotonga koe au tani e lau, aho koe wafe tolungi au. Sai koe whakamaa koe ne whare whekitaki, ai na ulawe atu ki he tani e lau vahe walu vesi taha wha.
O ku uhinga e nia ki he kuonga whakaosi. Te loa te toha Daniela wahe walu ve stahi wau pehe. Pea ne pehe, wakai te whakapoto i koe i he ngahi mea e hoko. I he ngataanga o e houhau. Koe uhi e hoko e ngataanga i hono kuonga kua tuutuuni. Koe uhinga nia ai vesi koe ni ki he final judgment. Pako uhinga nia ki hono toe restore e whare whehitaki. O koe ke uhinga nia o ku iai haanga hala i he vani. Ke uhinga koe ni hono whakamaa e whare whehitako i langi. Ka koe uhinga nia ke whakangata e hala to end the evil. Whakangata e hala. Pana e mahino ki a Daniela e whakaukau koe whakamaa e whare whehitaki. He koe siu ia. O si mahino ki a te ia ai o wau ia koe ni. Ka koe mea koe na e puputu ki he whakaukau a Daniela. Koe aho koe wafe tolungi au. Na kai mahino ki ai. Pako no inga koe ne tae mahino koe ki a Daniela. Tala noa e vahe walu, konga ki mu e vahe walu. Tala mai na e pongi a Daniela ia. Kai toki hao rewa ke pale ria he vahi wa vesi wa taha mo e ua pehe. Iyo i he lolotonga e ku keirea i he lotu na e whekau ke puna wawe mai e tangata. Iyo ko ke paleri. Aia na mamata i he mea haa mai i hono kamataanga. Pena e hao ia o ala ki a te au. I he feitu la o e whelaulau e whiawhi. Vesi o ua. Pena e whakahaa mai. Pena ama tala noa mua o ne pehe. E Daniela. Kua utoki hao. Ko uhi ke tuku ki a te koe ai poto pia mo ilo. Tau pehe ko Daniela ko tangata ni na e poto. Na ne hanga whakamatala e ngahi misi. Ta koe ia o tike ki a ua ue poto ko ni. O tike ki fe unga poto na e maa Daniela. Ko utoki hao ke pareo talangi. Ko utoki hao ko uhi ke tuku ki a te koe ai poto pia mo ilo. Ko tui wai te melahe u tau ki lahe ngi tau whaafie poto pe koe a tau tole a tau tolu whai whekau. Ka ke tau ki whakaongongo ki lotu ki o tua kore. Ke o mai e poto pia mo ilo whakalangi. Hai koe ni na te koangi a Daniela. Ka te uki ngata i whai whekau. Ka koe konga koe te ke hokatu ki ai. Ki kataki mua ka ke ki lave mai ange ki he mahu inga o e pekia koe a kalaisi. Pe a moe ne whelave i pe moe whakamau koe o tatara noa ki ai i he tohi koe a Daniela. Malo whewhika. Malo pito lau ingoa ka mata lelei au pito. Hono o mai e whare whehiki taki ke ne hanga hulu i mai whakamau. He kum whakamahino whakatau toru koe whakamau koe hiriwhaki tautea pe koe hao. Ai e hanga koe tau whakone. Whai beha mea, e beha mea whakamau i mahino e ua mau pe whahai. Koe whahai ke hao pe koe whahai ke tautea i whakamau. Kana ke hanga o kini mai whakakaukau pe me he whare whehiki taki pe moe ngau e taula e ki he ongo kosi ave toto a fuhi he potu topu tapu pe moe ngau e whakalerei he tohe a Levitiko tahao toki lave ke a naiange he rehe le soni o wikeni. Ka oku mahu inga ke tauhanga o whakawhehoa naki ai pekia a sisu. He koe mea mahino ngā tau tolu ia, koe whare wheheki taki, koe talanoa ia o e fuakawa motu a, he whanonga koe e whanaua isileri. Koe anga maheni e nia o e ngā aue, na e tala e o tua ki a Mosese, o ange ki e whanaua isileri, pea tuku whakaholo ai e ngā aue ko ia. Na ke o silave koe ne nai e re tā ki whakakaukau, koe ku hao koe moe anga hala, ko ne hao koe e tangata pa mo whewhine, po koe whamiri isileri moe na wanga hala, o ku nau confess nau tau, o ku ave ke monu manu ko ia, pe toki ave rewa to toa fuhi. Ke whai aki ho nau whakarerei. Katoa uo wau koe whare whehitaki. Tuhu katoa ia. Ke wheilau tātua taha koe ni, o ku whai koe sisu karasi. E hoko atu e tā koko he ahoni, pia me he wholofola, tau te whito ke he toa Daniela wahe whitu, wahe walu moe wahe hiwa. Tene hulu i mai ahono mo o ni, o e whakakaukau, o e o wau o e whare whehiki taki, pia moe peki a sisu i he kolosi. Ko e toto o e lami, ko e fufulu anga e anga hala, o e siu he fuakawa motua. Ko e tata o sisu kalaisi.
koe fufuru anga o e tauanga hala. O koe moau i he aoni. Kia kono maari e eni. Nage ki la vuane nei na kage mahino ia e Daniela. Na e pōngi a Daniela ia. He ka e mahino ki ai e whakakaukau. Fu mamafa e whakakaukau ia ko ka Daniela. Kai maari e mua. Ke toka afio i e otua. Oku mahu inga. Ke whakailo e whakakaukau ko ia ki ha tangata. Te tuk mai a ke pare. O ne whakahoko koe ki a Daniela. Ai ngahi uhinga o whakakaukau. Koe nage silame pe koe ani nai e re tāke Daniela wahe walu ke stafa. Pe ane pehe mai kia te ia. O a uki ono uafe mā tolu ngea o e aho. Aia e toki whakamaai ai potu mā oni oni. Pe kia asi suuia, he kikite, toki whakamaa ai potu mā oni oni ia, taranoa e ki he langi. I he a osihiri ai wafe tolu ngea o. Koe maari e koe ta whakakaukau he taimini. E tia toki veteki he hoko hoko atu koe. O e ako fora fora. Koe mea ko mahu inga ia he a. Ke tari ake wheui. Koe pe kia si sukalaisi. Kono whakamoo ni ia. Whakapapau ia. O e kotoa e o wau. Na e whakahoko he whare whee taki. Mono whakamaa o e anga hala. O e whahinga e tangata. Kamono mori we e re tāte ta hoko atu peki he aho hoko. Ko hiu mahu inga ke mahino e aho e wafe tolu nge au mohono ngataanga. Tara noa mai ange ki he taimi whakakikite o ku lawe ki ai angelo i he te Daniela. Malo te whawhikau. Pehu i koe apa ko whamalo atu ki he kongana ke lawe mai ki ai aho Sunday ono whakaosi. Pako ni o mali vai whakaukau ku ke hoka tu ke tala noa koe ni o whate vito peni he wahe walu. A koe vesta fitu tahiwa ba mo taha ono. Ka ki mua ke ua o ke ai. Te ukamata pe me he kamataanga koe o e wahe walu. Vestolu ki he wha o ku tamai na mamata e Daniela ki he sip tangata ue nifo e ua. Pako e vesi nima ki he vesi walu na ne sio ki he kos tangata. O gue nifo maasila i he waha a koe a hono mata. Pea ne sio hanga hai ongo he kos tangata o hofi ai sip tangata o fesi e ongo nifo koe. Talamai i he ne mea koe na ne mamata ki ai na e hoko o lahe kos tangata pea lolotonga koe ne malohi pea fasi hono nifo maasila. Pako ne fasi koe nifo koe ni, pea tupu hake ai foi nifo ia e whaa. Pako nifo e whaa koe ni, na he tahaya ki nau tolu, koe ki hi nifo ia na e si. Ka na e tupu ia o lahi. Pako e whakamatala koe e vahe walu, a ki nifo koe ni, talamai na e hau ia ki he tonga pea moe hahake. Pea hau makoni ki he vestaha tolu, pea moe vestaha whaa, ai koe na te whahe ta lawe kia ane nai ange. O kutala whakapatonu he vestaha tolu, vestaha whaa, ai taimi. Ai tala mai koe tau e koe aho e wafe tolunge au. Pea tala mai mui mena e hoko ai koe whakamaa ai potu maani oni. Tala mai rewa vesta whidu, talanga e ke paleri. Ke ilo e foha o e tangata, he ka au ki he ngataanga o e kuonga, e hoko ai mea hamai. Hoka tu rewa vesta haiwa. Wakai, te u whakapoto i koe ko ke paleri. Te u whakapoto i koe ki he ngahi mea, e hoko i he ngataanga o e houhau. Ko uhi e hoko ai ngataanga, i hono kuonga kua tuuni. Koe hao koe koe a ke paleri, koe kamata ni e whakamatala koe ki kite ke aha koe wafe tolungi au. Talanga ke paleri, sai, e vesi wanoani, koe sipi tangata koe na nifo e ua, ko mitia ia mo pesia. Vesi wataha mo vesi ua, koe kosi tangata koe na ke sio ke ai Daniela, ko karisia, pa koe nifo maasila koe na ke sio na tupu he waha na mata, koe uraki tu ia koe karisi. Pako ki nifo si koe na tupu haki me nifo e whaa, aia na e osia karisi pe hoko mai e pure angaloma. Pako ki nifo si koe ni ulawe kia he vese hongo fulu ke vese tahawa. Tala mai na nehanga ia to o e wheilau lau whaka aho. Pa na nehanga whakamamahi e kakaya o tua, pa inga tai, na e hao peno lea whelahi ki o tua. Pai maari e vese wani maa, whewhikau muka whanonga upehe. Pea koe mea i hene whai whakapoto foki, tene ai ki aonga ai kākā i hono nima, pa tene whakafuofolahi i hono loto, pa tene whakaauha ai toko lahi aki ai melino, pa tene tuu hake foki ki he eiki o ngahi eiki. Pa ka whakaose ne vesi, ka e whesi ia ta e ala ki ai hanima.
Koe tari nai o tua ki he mawhai whakai mamani, whakalotu koe ni, ae o kunau whakawhepaki ki he mafi o tua. Pa koe vesi wao no le wani. Pea koe mea ha mai o e fiafi mo e pongpongi, aia na e tala, oku mo oni ia. Aia koe uhingan ki aho koe wafe tolungi au, tarangi e paleri. Koe aho koe wafe tolungi au Taniela, oku mo oni ia. Ko ia ke tāpuni ke mau a mea ha mai, he koe mea ia ki he ngahi aho lahi. Pea mane koe ke vesi wafitu ana ke lawe gai, pa nau lawe gai, whewhikau, ai kai koe ke mahino koe ki a Taniela, pia ne pōngia le wa. Ka koe palani whakalangi nea o tua, ki he paloparema koe ang hala o ku tau feo hi moe ahoni. E ai aho e whakangata pena ke lawe ki ai, he ngata anga koe wafitolunga au, pa te tato e whakaloloto angi, anai angi. Ka ko whewhikau, kataki mua ka ke lawe whakaosi mai he aho koe ni, ke ki i talatala noa mai ange, na e ui foki he angelo a ke paleri, koe tangata o feina lahi. O kua ina hare e soni o tau lava ako pia mehe mea koe ni, pia nane lawe ke angelo ki hono ui koe a Taniela. Malo whewhikau. Koe whakakoloa he koe hohori foki en, ka pāte tau sio ke he historia whanonga Taniela, i he wahe ua pe ko Taniela. Oku o mai ai ka tau tolu e whakakaukau koe, misi ko a Nebukanesa. Pe hanga Taniela o ange, matuina e tonu pā ke mate katoa e kaupoto ia koe o Papilone. Tonu pā ke mate katoa kaupoto o Papilone. Pako te ingoa e whakamatala ia ki Taniela koe uhinga koe misi a Nebukanesa ke fu i misi. Ai koula siriwa palasa mo e ukamea. Hei te lawe kia he ke o sianga koe o mai he konga wahe walu kono whakataipe kamata me pure anga metia mo Pesia. Koe wahe ua fokia koe koula ko Papilone ia. Metia mo Pesia e uma mo whatawhata. Ke te ko karisi ia. Wae koe ukamea koe pure anga lo mai. Nake o silawe mai kia whakakau kona o mao e ki ni fo o hinga ta tala noke. Ka koe whakakau koe pehe ke pareri. Taniela koe tangata o wheinala. Nai omi ke i tamasi ia Taniela me isile. O nofo pōpula i Papilone. Nai kehe hono poto mo hono o whaia e he otua. Kata mamo whatonga ngai. Nai uhinga ai ngawe aki e angelo whakakaukau koe o whainalahi. He nae tukuange e Taniela hono taimi ke whiohi mo e otua i he lotu. I doi pa Taniela na eria Taniela ka ana whangalai one. Koe uhi na e lotu, na e maua Taniela e ku lotu. Pena eria ke ana whangalai one, na e tāpune mutu e whangalai one. I doi pa Taniela, na ne whakahauwhi e kaupoto. Ko te toi pena Taniela, o ku whai ngata ia mamahi o au o pōngi a Taniela. Ko tae malama ke ne mahi no i e ua awhi tolungi au. Pena e tō e wholofola o tua whakafonga mai a ke pareri. Ko tangata o whina lahi koe Taniela. He ku whakahātu ki e te koe o tua e ngahi mea fufu. Ka koe mea fufu o ku kautotonu ia mo tau lau mari. Koe mea fufu ke whakahoata whakamāmani lahi. Ka koe kotoa o i wāwhe tolungi au. O ku makatuunga e tau ilo mo mahino ki ai he ahoni. Koe uhi koe mamahi a Taniela. Na i kai kene mahi no. Pea whakahoata hanga tonu ki ai. E ke pareri pia mihe o toa. E re tāu ke beki e ki konga e kou loto au ke ki o mai mua ka tau tolu e whakakaukau. E malawa pe mo koe mo au. Ke ta ofeina e o toa. Ka pau te ta whakatoka ngai. Ai mo ui na mo ui a ke Taniela. Na uhi ngai hono ui. Ko tangata ofeina. Koe e hiki pe whakakaukau e re tā. Me he ngahi aho he koe uhi o ku mahu inga au pito pe ke ua te ta tukuange kau whanongo ke tāla whiri e nau whakakaukau. Koe hoko koe ke aho kou tala mai. Koe whakahino hino e angelo ki a Taniela. Pea o ku ko rota pe ke whakotu atu mua e re tā ki ke tala noa mai ki he mahu inga o e whekau ki a Taniela tau te whito ki e whakamaa koe o e wharewhikaki. Malo. Malo bito whawhikau. Ai
ngai whamatala ko ke whai, pa pehe ki he whehu i ko o mai. Ki mua ko ke hao e angelo ke whamatala ka Daniela. Ai, misi kon koe pe koe uhinga mea na e sio kia he wahi wa. Na hei mea Daniela na e whai. Lorotonga koe e tatari koe ki he tari koe o tua. I he tohe koe Daniela wahi wa vesi uanoa ki he vesi o wau pehe. Pea lolotonga e ku keirea molotu, mo whakaha e ku hia, mo hia aha ku kakai ko Israeli, mo ku kei atu e ku kore i he ao si hova ko hoku o tua, ko hi ko mo unga tapu hoku o tua, iyo, i he lolotonga e ku keirea i he lotu, na e whekau ke puna vave mai ai tangata, iyo ko ke paleri. Aia na mamata i he mea haa mai i he no kamata anga, pene hau ia o ala ki a te au i he wheitu laa o e wheilau e fiafi. Pene whakaha mai, pena matala noa mau ne pe e Daniela ko toki hau ko uhi ke tuki a te koe ai poto pea mo ilo. O ku whia mau ia e kāinga whanonga pe he whawhikau ke tau whai e mea ta tau koe nei whai Daniela. I kāinga ta pe e nehanga vete e nehanga hala koe a ana, kana nehanga vete pea mo anga hala ai kakai. Ka pau tau kore ha mea pea mea Sihova. O whia mau ia ke tau hangau, teu ho tau loto. Ke hoa pia mo tau, pia mo mea kou amana ke fola mai koe Sihova ka te tau tō. Mahalo e ke hanga he o tua ia whekau i mai ha angelo hangi koe nane whai ka Daniela. Ka e lea lava pe ke fola mai o tua i he ne fola. Pe lava pe ke whakahoko mai ne fola, whakafonga i ata, whakafonga mai he whekau, pe ko hataha e kai ngā lotu. Ka ku whea mau e ke tau mateu. A waha mea au tau kore ki o tua, o whea mau e tau konga ke teu e tau moui. Tau tai me mea mahuinga ke tau tui ke mea au tau kore ki ai. Kai ke he te hoko atu he vesi wa tolu. I he kamata whai aho o ngahi kore, na e hoko mai ai whekau. Pea kou hau ke whakaha ki a te koe. He koe o whina lahi koe, mena ke lawe ke whekau. Whakaose vesi upe, ko ia Daniela ke ilo ai mea, pea ke whakakau ki he mea haa mai. Na ke lawe ki ai, ane nai pa ke whakamamawhai, ai uhinga na e uia tangata koe ni koe tangata na o whina he o tua. Sai talange angelo, Daniela, ke ilo ai mea. Pa koe whihu i, koe hae mea koni whi mau ke ilo Daniela. Pea toi talange, pea ke mahinoi ai mea haa mai. Koe hae mea haa mai koni. Sai koe tawa, mo ke he wahe hiva Daniela, o koe ki ha vi sone he wahe hiva. Ko paurea ke tau te foki ki mui o kumi pe ko fe visione. Ai ko tau si ilo ko tau pe ko vahe valuna ta kamata mai fe kau. O tau mao e visione. He ko kontekst kon ko e vahi va. O ku hinga ke visione ko e vahe valu. Pe ko hae visione ko ia. Tanela vahe valu i stafa na ku lawat pe kamata te utu e lawat. Pe nane pehe mai ki a te ia. O au ki hono wafe maa tolu ngiau e aho. Aia e toki whakama aia e pot maani oni. Ko pau ki hao a ke paleri ia, o rea, ki he visoni ko niko ia Daniela vahe valu. Ae koe, na ika ke mahino ki a Daniela he whakaosinga vahe valu, whekao aki pia moe aho, e wafe tolungi au. Vesi wafitu, ai koe na pongi ai koe a Daniela. Whakamui manoa vesi na pehe Daniela. Kana e ikai ilo hono uhinga e hataha. Ka ki hataha tene hanga ilo, ai uhinga e misi o visoni ko ni. Pena e tari rewa he o tua e lotu koe a Daniela. Ka te whawhikau te ki lawe atu ki he tohi koe a Seremaia. Wahe tolu pa moi vesi ua, pa moi vesi tolu o pehe. O pehe e Sihova. Aia na e whakatupu ia. Ko Sihova na ne ngahu ia. Ke whakatu mau ia. Ko Sihova hano uafa. Vesi tolu. Ui ki a te au, pia te utaria koe. Pia te whakaha ki a te koe a ngahi mea lahi. Moi ngahi mea fufu. Aia na i kai teke iloi. O ku loto veke a Sihova, ke ne whai e mea tatau ki a koe moau, ae koe na ne hanga whai ki a Daniela. Pa koe whehu i rewa, koe haa te tau whai. Na ku lawe ki ai ane nai whewhikau, o whea mau ke tau mateu teu. Teu ho tau loto ake lau e tau wholofola, pe tau lotu whaka aho. Ke hanga he o tua o mai hano lau marie, ke whakahino hino ki tau tolu, ke tau hanga mahino e wholofola. Tai meni ihe o ku tau lau e wholofola o kai pike mahino ka te tau tō. Ka te tau lotu ke eiki, e lau aho, a o pia lau mahina.
Pea toku mahino e konga tohi koe ka te tau tō. Kai ke whawhikau te ungata ai, ka kou loto peke ke hoko atu ki he konga koe ni. Ke o mai ange ha whakamatala a ke paleri, whelawe i pia moe mo ui koe a kalaisi. Ke ki lawe me ange ki he whakaukau koe a whawhikau. Maari e lahi au pito hono whakahoko e whakakaukau. He kukihanga ko ta e hui whakatata koe, na e whakamatala i ange e ke paleri ko Daniela, ai mea e hoko he kikite. Ko me ko maari e iai, hiki pe ia he tuha Daniela wahe hiwa vesi ua whage ua fitu. Ka koe talanoa nia te au i ta uia ki mua he ene hoko. Ko ange e ke paleri e uhinga ki a Daniela, te au i ta uia ki mua, lau i te au i ta uia ki mua pe a hoko ia. Ka mu whanonga mai ke ngai mea. Pe au kuwhera, matuna ta oski talanoa mai ne nai he ta whakakaukau ne nai he no mai koe i ngai talanoa koe tohi koe a Levitiko wahe ua no, mai taha o no ke ngai kātoanga koe o e wharewhihi taki, ke aho i whakalerei. Na ta oslama te tuke, mo e ne tuhu kotoa ki a sisu. Kono whakamo ni i heni, o ku tuhu kotoa ngā ua ko ia ki a sisu. Ko ine o whakahoko mai ke pareri. Soko ku maari i heni, te uto o api whakakaukau, ka uto o ia me he tohi a Daniela wahe hiwa vesi ua whake ua fitu. Ka mata utara mai. Ke whaka osi e angahala. E sisu. Ko ngā ua ni whai e wharewhi taki. Ka ke ngata i tara mai. Whakangata e ngahi hia. Whai ai whakarerei koe uhi koe angahala. Whakahoko mai ai mā oni o tai ngata. Whakamau ke mau ai mea haa mai o e kikite. Whakamo ni e kikite wharewhihitaki i a sisu. He hoko a sisu. Ka paunti ke toku whainga maari e kau whanonga whakamoremore lau i mua e vesi ua whake ua fitu. He kune whakaho ata whakalau te lau. Ai mea mohono taimi e hoko. O kune veteki mai e ai aho paptaiso sisu kalaisi. O ku ai tau paptaiso sisu kalaisi. O kune omi pia moe tau e pekia ia sisu kalaisi. Ka toa ia i loto he aho koe e uafe tolunge au. Ko fe uifo koe ha e ne whelawe i mo sisu aine ko tā notke. Tene whakangata ai angahala. Whakangata e whaihia, tene whakamau e kikite, whakahoko mai mā oni ta e ngata. Kei ngata ai. O kune whakamo oni e ia ai fuakawa na e whaihe toko lahi. Koe whamui manoa ne mea kou whelawe i mo sisu. O kune whakangata hono whai o e whailau tutu. Whakangata hono whai whailau tutu. Ko whakatawanga pe e re tā e tokonia ki e tāri e whehu i. Ka kua ke uloto ke uhanga o vete ki e whakakaukau ko ia i he ni e hoko atu e reso ni i ngai whakakaukau ko ia. Koe aha pule lulu motuhi o i misaia. Ka more tā noa mai ange ki e whakakaukau e motuhi o i misaia e tā. Malo te whawhikau pe oku Maria pito e anga e ta wahe koe whakaukau ko ni. Nā ke ki whakarika mai whoki ka inga whanongo ka whenga Maria ke nau toki laua e ngahi vesi koe o Daniela wahe hiwa. Ka koe konga koe ni o kuni hanga mai whakaukau ki ngahi vesi koe ia. Ka uloto pe ki to'o wawe mai pe koe inga ke maho inga Maria ai lawe koe ki taimi e motuhia e misaia. I he Daniela wahe hiwa vesi wana upehe. Pa hiri ai wiki o nongo fulu mawa e motuhi ai misaia. Kai ko uhi ko ia. Pea koe kakai o eiki e hau. Te nau whakaauho ai kolomo e potapu. Pea ko hono ngata o ia e hoko o hange koe meremo. Pea ko pau ke whai i ai a ngahi kovi o au ki he ngata anga o e tau. Tala mai rewa he vesi ua wha ki mua he vesi ua ano. Kua kotofa pau ai wiki e fitungo fulu ki ho o kakai. Ai ko tanoni ki a Daniela ko uhingiani ki he kakai siu. Pako taimen ko nai whakaata ko ke nau foki koe o toi langa koa se usare ma i he rotonga wiki e fitungo fulu. Moho o kolo tapu ke whakaosi ai angahala mo whakangata ai ngahi hia pia ke whai ai whakalerei ko uhi ko ai ngahia pia ke whakahoko mai ai maani on tai ngata pia ke whakamau ke mau ai mea ha mai mo ki kite pia ke whakanofo ai fungani maani oni.
ka nga whanongo, hanga koe mena lawa ke whewhekau, o kai lahe taimi ke whahano whamatala whakai ki atu e ki te koni, ka ko loto peke ki to wawe at pe, paka pau pe o te ea hamea o ke tāla ai, pake whetu utaki mai pe ki he pēsi koni, o whai atua e whakatala noa koni. E tohe koe no mipa wahe tā wha westol wha, o tala noa ai ki he lau aho whakaki te, ai koe aho e tahau tatau ki he tau e taha. Koe wike koni koe whitu noa, o tatau ia ki he tau e whangeau hiwa noa. Sai, koe kamata koe wafe tolungi au na e kamata he whani ma fitu PC. Again, ka pau ke fitu e fia ilo ke whakaki ko ia pa ke fitu utaki. Koe whani ma ka pau kamata i he whani ma fitu PC. Tau e whangi au hiwa noa, ke kore ia mi he whani ma fitu PC. Te ke a umai ai koe ki he 80 tolu. Mantu i whiko koe PC o lau alu e tau ki alu ke sisi. Ka ko hinga koe ki ha tau ia e tau noa, o maore vai e tolu wha 80. Sai, koe lau koe a vesi wanima ki he wiki honoua, ki he wiki honoua, aia koe tau e whangi au tolu walu. O mau ia ai, ki he ua fitu 80, na lava ke whiwhekau ane nai, koe tau ene baptaiso a sisu. Aia ko hono kore pe, ai whawalu tolu me he whani ma fitu PC, te ke mau e ua ono, kai tatau pe koe ki ha tau noa, e mau e ua fitu 80. Koe vesi, koe vesi wanima le vani koe vahi wau pehe. Ko ia ke poto pia ke ilo mi he whakaha o whikau, ke whakafoou mo langa a Jerusalema, o au ki he misa ia ko eiki. Ko e wiki ia e fitu ia, mo e wiki e ono ngofuru maua. E toi langai ai hala mo e amaka io, i he kuonga o e maveu. Pako vesi wa fitu. Pe e whakamooni ia e fuakawa mo e tokolahi, i he wiki e taha, mantu e lau aha wena o tatu, ko e wiki e taha ko e tau ia e fitu. Pea i he lotonga o e wike, ai koe vau anga maria o wike, e whakangata e ia hono whai o e whilaulau, mo e whilaulau tutu. Na e lawe ke whiwhikau ane nai. Pea o ka kāpu ia e mea whakaria o e whakaauha, e whai aia ko tutu ni o au ki he ngata anga, pea liringi atu ia ki he whakaauha. Sai, nā tau whika ane nai o mao e 80 ua fitu, i he wike koe o no ua. Ai koe ua fitu, tānaki pa mo e fitu ma e tolu whaa. Koe wiki e taha koe ta uia e fitu. E vesi ua fitu na ulave ki ai. Ai koe vai ua anga koe o wike pe koe ta u. Ai koe ua fitu mo tolu wha ko na vai ua anga marie koe tolu taha. Ai koe eiti tolu taha na e motuhia misa ia pe koe taimen koe ta ue na e pekia sisu. Ka ko marie ia he e koe tala noa paula ki whakaukau koni. Oku ikai ma ana. Kau talamai paula ia loma vahe ni ma vesi ono vesi hiva. Hena lotonga e tau vai a pito pe pekia kalaisi e kuonga tutu maari e. Ko e uhi ko e tae lotu. Vesi fitu. E mei ikai a pito fie mati hatoko taha ko uhi ko e tangata anga tonu pe. Ka e whaafai a pe ke mati hatoko lahi ko uhi ko e tangata anga lerei. Ka au whakaha e o tuane o whaka te tau tolu e miani. Lolotonga ko e kawanga hala ki tau tolu ne pekia kalaisi ma tau tolu. Pea ka ko ia. Pe asiri ai whakamooi o ki tau tolu me ho hau ia te ia, he kua whakatonu hia ia ki tau tolu i hono tata. Na e pekia kalaisi ki a koe pia muau. Amen, amen. Pe ke i hoko atu pe ma whakatala noa ke toi loloto angi ki he whakakaukau koe ni. Ai motuhi ko ia e misa ia. Na i kai uhingai ko ia. Ka hange ko ulave ki a paula. Lolotonga koe kawanga hala ki tau tolu. Na ne pekia ma ki tau tolu. Whikau, kata ki mua ka ke ki whakaosi mai e aho koe ni. Ha o ki lawe mai ange ki he kosperi e ni whelawe i pa mono whakakakato koe ki te aini ko kure koti i he wholofola kata. Aloha mua e tae ai tā ke kina mahu inga mo mahino. I he whakakaukau koe o e hoko e ngahi event i he mo uia sisu whakatatau bea mo e aho e wafe tolungi au. A ene papitai so koe misa ia ia. Ono whakanofo ia koe fungani maolunga. A ene pekia e ti tolu taha. Koe vai ua anga maari e wike hono fitu. Koe ngata ia e whei lau tutu. Ko nofo pea uia whakakaukau. Tako mien ko mahu inga ia ho vai wahe e reta. Gimo ke utare veuri. O ko mahu inga ia, he nai kai pekia ia, ko ia. Nei pekia e ko au. E kau whanongo. Ai mua ke hounga.
He nai lolo tonga pe e tau kovi, lolo tonga pe e tau wangahala, kune firia, ke hoko koe lami whee lau ma tau tō. Whakamoone kōsperi, whakatau mai mo whehui, whakamoone kōsperi, ma ake vai tāni ma vēs tōru walu. Pea nae maha e ua e pui o e whare lotu lahi, me i he potu i olunga o au ki lalo. Nake kamata pe ta talanoa he re so ni e re tāna ke talanoa mai ke he vahe tolu koe o e whare whehe ki taki. Koe pui, koe whakangata e potu topu tapu me he potu tapu. Koe potu topu tapu o kuhutu o taha peke e taura e ki lahi. He ahoi whakalerei. I he tau. Koe whakalerei maa isle. Koe potu tapu o whaia e ngā ue. Tara mai he kōsperia māke, i he eiti ua fitu hono tutuki koa sisu he kolosi, eiti tolu tāno tutuki sisu he kolosi. Tara mai, nai maha e ua e pui. Kono whakaho ata e kua whakangata. Hei kai ke utoe aluau ke taura eiki. Oua te ke toe hao koe ka au mho o whei lau. Aluhanga tonu pe. He kua whakaama e matapā o e potu tapu ke potu topu tapu. Ko heu ke potu topu tapu. Ko e taloni, ko awhio anga ia e otua. Tau more fua peki ai. I he tau wangahala. Pea mo e tau whai lau. Ko e tau whai lau. Ko e tau vete. Tala mai e se misi. O ku mo oni mo anga tonu ia. Kene whakamore. Ai tau ngahi ia. I he tau vete. Maari e lahi au pito te whakau ia. Paosaka Matiu vai tolu. Ves ni mapea me ono. Pea nai toki alu kia teia a Jerusalema mo siutea kotoa pe, mo e potu fonua kotoa pe nai tu wafi ki soatani, ke baptaiso ia teia i soatani o vete e naungahi angara. Wherawei au pito ni mo e hokosia e whakamau. Ai baptaiso. Tagoe ko tau whakatau atai na ieni. Whai e sisu ai whakangata o whei lau tutu. Whai au hono tari e ngata ko ia. Ko e whakamaa o e ku wangahala. Pia i he e ku whakaho ata e ku tari e whei lau. Tau au kolo mai kia sisu. Ke tau tari e baptaiso. Ke tanuo osi ai. Ai tau wangahala. Tala mai ko e tau baptaiso. Ko e tau whakataipeia hono tutuki. Ki he kolosi o sisu kalasi. Lau ia kōsperi, pea ko ku lotu ia e reta e toko ni atu ke tari o whiui. Aho whakao sien. Ta wau koe ki he taha walu whāwha. Tau he taha walu whāwha. E reta, tara noa nge ke mahu inga o e tau taha walu whāwha. Ki he tau e wafe toni au. O ku tau tara noa ki he kikite i aho. Alo bido whawhikau. Kako whaamai au na e lahe taimi ke ta tala noa ki he loloto pa mo momona e ngahi whakakaukau ko ni kai ke tok tukat pe ki he kai ngalotu ke mo tok whakakato i he sāpate ho mo ngahi siasi. Ai tuk mo i whahalawe atu ki he whehu ko ke hanga o mai. Sai koe wahe hiwa ko tani la o whamatala pe ia ki he tau koe whangiau hiwa noa. Ai ku hau ko ngata e ti tolwha. Ai o e tau kakato koe wafe tolungi au. Koe whahiwa noa pe uni hanga whamatala ai. Ai au ku toi rewa e tau i e tahawe walungi au hongo furu. Ka pau te tau tāna ki e ti tolwha ki he tahawalu tahanoa. Te tau wauai ki he tahawalu whawha e ti. Ango koe hanga mai whihui. Sai koe tau koe whangiau hiwa noa na e whakatau mua pia ki he pure anga siu motua. Pea mo e whoki mai koe a sisu. Koe toenga rewa koe tau e tahawe walungi au hongo furu. O ku hinga ia ki he kakaya e o tua. Whakato o se siu mo sentaire. Pea mo e whakamao e wharewhekitaki he langi. Pea mo e whoki mai koe a sisu. Aia koe whakamao koe wharewhekitaki na e kamata. I he tahawalu whawha. Ai koe ngataanga e koe wafe tolungi au. Koe foi rea whakahepelu koe whanau i mea ai whakamaa. Koe cleanse. O ku hinga e ki he restore. Purified. Make right. O ku hinga ki he judgment. Pa koe o mai koe whakakaukau koe ni pa mwe whehui.
Ko ha e tau mea e whai he taimini. Lolotonga koe e kamata koe whakamau. Mi he tawalu whawha. Na tātou tau lave he tohu gare vitiko wahe tahano pe na ku lave pe kia ane nai he vesi wahiwa. Ki he kimua koe aho koe hoko koe aho whakalerei. Na e pau ke o e whanawa isleri o vete e nawang hala mo whakatomala. Ka inga whanongo, koe ta mea ia e whai he taimini. Uluaki, koe whakatomala mo vete e tanga hala. Pea ko hono ua ki ai, whakahawa he taha whaa vesi hono fitu, ke ta malanga e o ngongoleri a sisukalaisi. Koe ngo foi mea lalahia, ke ta hanga whai i he taimini, lolotonga e ta taritari atu ke whoki mai eki. Pea mi he taha walu whaa, hange koe hua e taula iki, na ke lawe ki ai mi he pot tapu ki he pot top tapu. Ko sisu, kone i he awhio anga o e tamai, i he whakamau anga i he langi. Pea koe mea wasi sisu o une whai, o une whakahaa ke tamai, koe lami ani na ne whai e whilau ke whahinga o e tangata. Aini, a sisu kalaisi. Pea koe hono maarie ni kainga whanongo. Ko ia a eta loea, pea koe sisu kalaisi e ta taukapu ki he tamai, i he lolotongani. Nā ne ngāu e pia maau muau i he kuohiri, pea une kei lolotonga ngāu e pia maau pia muau i he lolotongani, ke hoko koe whakamau pe ia, pea te hoko pe ko ta taukapu. Pea mi he tāwalu whawharewa o au mai ki ahoni, tala mai e whakawa he tāwhawe sfitu na kulawe ki ai, he kua hoko sia ai feitu la a o ene whakamau, o lolotonga hoko ia i he taimini. Ka ko loto pe whewhekau ke o miange, o whakaosi ake aho koe ni, ki mua ki whahawha maa popo. Haki whakamatala ki he aho o whakalerei, pia mo ene whelave i pia mo e whakamau ko ia, ai o tua. Malo. Veke u whaosi da bea ele tāmpa ki toki whamau popo e pētau reso ni mo lotu tuku. Osi kia te au ka kato au pito e whakakaukau ko ke o mai, mi he aho e uafe tolunge au, o au ke tāwalu whawha. Ki mea sisi ipe ko uloto au ke tānaki atu ki he whakakaukau ko e whakalerei. E ku mahu inga ia ke mo ui ko kau mo ui ai ahoni. Ko e whakalelei ko e tangata siu e taimi e whare whehiki kaki, ko e whakalelei utomu ke ta whai ko he ahoni. E urau pe tohi a Levitiko ua tolu, vesi ua ono ke ua hiwa. O pehe ni hono lau. Pena e wholofola siova ke a Moses o pehe, i hono hongo furu foki o e aho, hono fitu e mahinani, e iai ai aho o e whakalelei. Ko e aho ia, o e whakataha maa oni kia teki mautoro. Pea ke mou whakamamahi o mou lau maarie, pea atu ha whei lau lau ko ngahui aki ai afi kia si hoa. Pea e ikai te mou whai ha ngā ue i he aho ko ia, he ko e aho ia o e whakalelei. Ke whai ai whakalelei maa mautoro i he ao si hoa o mou otua. He ko ia o ku ikai whakamamahi ia i he aho ko ia, e mo tuhi ia me hono kakai. E hoi whanongo, koe whakalelei koe mo otua, koe mātu aki whaki ka kato mo ui. Io, oku mamahi, he tukuange ngahi mea ku tau ofai. Io, oku whai ngataa, he koe kakai nā tau whiohi. Ke tau whakalelei mo e ki kono auhanie mo ui, whaka au furi, kai kalaisi ata. Pea malama rewa ke tau toki rea i me apostolo ko Paula. Kare dia wahe wa mu vesi wanoa. O kui kai koau o mo ui e te au, kako kalaisi o mo ui e te au. Maro e rita toki whakakato koe tau reso ni pake toki lo tuko e pe. Maro pito. Maro pito whawhikau ai wahe ko whahoko i he ako wholofola o e ukeni. Kako e ko roto peke toi o mai pia e whakaukau na ta si hanga peo whamamawhai ane nai. Ke tau whatoka ia nge kāinga e mea ko whae si su ma au pia mau. Ai ne pekia, pia une toi hilangi peke hoko e whakamau ka moe loia pia mau. Pena vlave peke ane nai, i he vaiwanga maari o ike na e motuhi, pena e pekia aia kalaisi, i kai maana, au pehe pita i he rak pita vahe uraki vestaha valupa mo vestahi au pehe. Ko hi mo ilo na i kai ki huhui ak mo tol mi ho mo uitai au ngā i he talatupua mi ho mo ngahi tamai,
Aki a ngahi mea e auha ko siliva mo e koula. Ves tahi wā, ka ihe tā maong onga o kalaisi, o hangi halami tai hano ila, pe tai hano mere. Ka inga, tau whakaunga i mua e whilau ko ia. Tā ria ki he mo ui, pe ona te ha mea, i he mo ui ko ni ke tu wahaa ia koe pia moau pia mo otua. Ka tuku pia sisu kalaisi, ke tu wahaa, o whaiho ta tau kapo, pia wai amanaki anga, ke aho tene foki mai ai, ke tau kau whatahe api ko ni teu. Ke tau lotu. Ya dua mafi, mau whawhita i e whainga maari, uhanga o wholofola o te whakamanatu ka te mau tolu, ai whilau na ke whai. Pai kai ngata e o ke ihe langi hoko ko e whalaloa ka te mau tolu. Tala noa beke ai apostolo ko sione. E oa na mawanga hala, pe ka whai ko mawanga hala, o ke ai ho mau whakalaloa, o koe si sukalais. Whai tāpiki na mai e whewhikau, a beke kai ngā whanongo, e tuke hoko ai whakaukau ko wahe me o wholofola, o tāpuaki a te mau tolu. Ia si sukalais ko alo, a ko mau whamu ui. Amen. Amen. Komalo atu e tā, e hiki e whatongia o e wikeni. Komalo atu ke kau whanongo, o whalahat ka ki mūtoro. Whakawhia te taimi te tau o wika hau, pia mo i tau wholofola a ko i. Tā pukina mai he eki, hala whanonga, tau toki whelongo aki.